Ҫулла. Ҫурҫӗр. Эпир кӑнтӑралла ҫул тытатпӑр. Эпир тин ҫеҫ тепӗр ӑшӑх вырӑна ҫитсе тухрӑмӑр. Хӑвӑртлӑха чакармалла. Вӗсем кӑнтӑралла ҫул тытнӑ вӑхӑтра ҫак карап ҫинчи ҫынсен шӑнма тивӗ. Хӗрӳллӗ хӗвел пӗҫертӗ, ҫилӗ пӗр шелсӗр питӗнчен вӗрӗ. Анчах вӗсем савӑнӑҫлӑ, мӗншӗн тесен аслӑ ҫул ҫӳреве хутшӑнаҫҫӗ. Этемлӗх пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрӗ тӑрӑх сарӑлнӑ хыҫҫӑн пиншер ҫул кунта пӗр ҫын та ура ярса пусман. Антарктика уйӑх евӗрех аякра пулнӑ. Авалхи грексем тӗнче ҫавра пулнине ӑнланнӑ-ха, кӑнтӑр енче ҫӗр пулма кирлине те пӗлнӗ. Вӗсем кӑнтӑр полюсӗ ҫинчи ҫӑлтӑрсене Арктос, упа тесе ят панӑ. Ҫавӑн чухнех вӗсем кӑнтӑра Антарктос теме пуҫланӑ. Авалхи грексем унта юххасем пурӑнаҫҫӗ тесе шутланӑ. Халиччен пӗлмен тӗнче пулнине ӗненнӗ. Ку вӑл ҫӗр ҫинчи чи пысӑк вӑрттӑнлӑх пулнӑ. Пӑрлӑх тӗнчи. АПШран пысӑкрах ҫӗр лаптӑкӗ Антарктика ытти континентран виҫӗ хут ҫӳллӗрех. Сывлӑш кунта сахарринчен те типӗрех. Анчах та ӗҫме юрӑхлӑ 70% шыв шӑпах та ҫакӑнта упранать. 3 миль ҫӳллӗш пӑр хулӑнӑшӗнче. Ӗмӗрсем хушши Антарктика тӗпчевҫӗсем валли ҫитсе курайми тӗллев, парӑнтарайми йыхрав пулнӑ. Кунта лекесси ҫыншӑн чи йывӑр ӗҫ пулнӑ. 1821 ҫулччен ҫак ҫӗре Беллинсгаузенпа Лазаревӑн тӗпчев ушкӑнӗсем уҫиччен ӑна никам та курман. Тӗпчевҫӗсем кунта йывӑҫ караппах ҫитме пултарнӑ. Карапне пӑр ватнӑ, анчах ҫыннисем парӑнман. 1911 ҫулта Роберт Фелкон Скотт Британи ҫыннипе Роал Амундсен норвег ҫак никам пурӑнман ҫӗре ҫитсе тухнӑ. Иккӗшӗ те полюса парӑнтарнӑ. Анчах пӗрне кӑна каялла килме тӳр килнӗ. Ку вӑл Скотт ушкӑнӗ. Вӑрӑм сӗтел хушшинче кашни хӑйӗн ялавӗнче рыцарь пек ларать. Ку сӗтел халь те унтах. Вӗсем ларнӑ пукансем, ӗҫмелли куркисем. Кунта вӗсем Антарктика тӗпчевӗн никӗсне хывнӑ. Вӗсем ытти тӗнчепе хутшӑнма пултарайман. Тӗнче хӗрринче ӗҫленӗ май вӗсен ытла та пысӑк хӑрушлӑх чӑтса ирттермелле пулнӑ. Скоттӑн кивӗ пӳрчӗ Эльбрус тӑвӗ ятлӑ вулкан айӗнче. Акӑ пӗр ҫинчи тапӑр. Антарктикӑра чи малтан тӗпченӗ чӗрчунсенчен пӗри кунта ҫулталӑк тӑршшӗпех пурӑнакан веддил тюленӗ. Ку ҫура темиҫе эрне каялла кӑна ҫуралнӑ, халӗ вара унӑн ишме вӗренмелле. Пӑрайӗнчи кил-ҫуртӗнче вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ. Тӗпчевҫӗсем кунти тюленьсене тахҫантанпах сӑнаҫҫӗ. Пурпӗрех вӗсем ҫак чӗрчунтан тӗлӗнме пӑрахмаҫҫӗ. Мӗнле майпа тюлень кӑра ҫанталӑкпа пӗр пек сивӗ шыва хӑнӑхма пултарнӑ? Тюлень юнӗнче кислород нумай, ҫавна пула вӑл шыв айӗнче сехет таранах пурӑнма пултарать. Вӗсем шыва чӑмакан ҫӗр ҫинчи чи пултаруллӑ чӗрчун шутне кӗреҫҫӗ. 2 метр хулӑнӑш пӑр. Акӑ ӑҫта Антарктика хӑйӗн пӑр тӗсӗпе кӑткӑслӑхне пытарса хунӑ. Алгай шыв курӑкӗн вӑрманӗ пӑр айӗнче симӗс пӳрт пек ӳсет. Пӗчӗк креветка евӗр миллион криль алгайпа тӑранса пурӑнать. Пулӑ криле ҫиет, пулла — тюлень. Ҫакӑн пек хӑй тӗллӗн шайлашса пыракан апат вӑчӑри тӗпчевҫӗсене пӗтӗм ҫӗрчӗмӗрӗн сывлӑхне ӑнӑҫлӑрах тишкерме пулӑшать. Кунта шыв айӗнче 20 минутран ытларах пулма юрамасть. Унтан ытларах пулсан шӑнса пӑсӑлӑн. Турт-ха. Пӑртан тасалнӑ ҫӗр лаптӑкӗ Антарктидӑра 2 процентран та катӑк. Кунта Адели пингвинсем чултан йӑва ҫавӑраҫҫӗ. Анчах та кунта чул та сахал. Инҫех мар леопард тюленӗ кӗтсе выртать. Ҫур тонна шӑнӑрпа ҫивӗч шӑл апата чӑмлама питӗ юрӑхлӑ. Тӗпчевҫӗсем читлӗх тунӑ. Император пингвинсене сӑнама ҫӗнӗ тӗпчев ирттермелле. Пингвин ҫӗр ҫинче мӑранӑн та кулӑшла курӑнать, анчах вӑл хӑйне шывра пачах урӑхла тытать. Кашнинех шыври кайӑк хыҫҫӑн ҫӳресси килӗ. Майӗ пулсан. Пингвин хӑрушлӑха туять те куҫа курӑнмасть. Урӑх нимӗнле кайӑк та ҫурҫӗр каҫӑ тапхӑрӗнче ҫӑмарта тумасть. Чӗппине Антарктика ҫулталӑкӗн чи сивӗ уйӑхӗнче ӳстермест. Эпир ҫак кайӑка питӗ хӑйне евӗр тесе шутлама пултаратпӑр. Вӗсем айванрах курӑнма пултараҫҫӗ, анчах та вӗсем питӗ вӑйлӑ. Чӗппине тӑрантма вӗсем тинӗс хӗрринчен тулли хырӑмпа ҫилпе кӗрешсе вӑрӑм ҫул утса тухмалла. Пингвин патшалӑхӗн хӗрринче айсберг катӑла-катӑла шыва анать. Айсберг та Антарктика пайӗ. Ку ҫӗршывра юр пӑрлансах пырать, вара майӗпен тинӗселле куҫать. Ҫӗр ҫинчи ҫанталӑк ӑшӑнса пынӑҫем пӑр тинӗселле куҫасси те хӑвӑртланать. Вара тем пысӑкӑш пӑр каптӑкӗсем тинӗсе шуса анӗҫ. Тинӗс ҫырантан тухӗ, ҫанталӑк улшӑнӗ. Ку чӑнах та ҫапла пулма пултарать. Пӑр каптӑкӗ куҫса пырать, ҫӑтӑртатать, ҫурӑлать. Хӑш-пӗр ҫурӑк ытла та пысӑк, унта ним мар пӗр-пӗр кил-ҫурт кӗрсе ӳкме пултарӗ. Ҫурӑкӗ ҫӗршер метр тарӑнӑш та пулма пултарать. Ҫилпе вӗҫтерекен юр ҫурӑк ҫийӗн вырӑн-вырӑнта кӗпер хывать. Ҫакнашкал кӗпер куҫа та курӑнмасть. Хӑшӗ-пӗри ҫын йывӑрӑшне те чӑтать, хӑшӗ-пӗри чӑтаймасть. Ан хускал. Ку ахаль выляса кӑтартни кӑна. Хӑрушлӑхӗ вара чӑнниех. Ку хутӗнче водителе ӑнӑҫнӑ, вӑл чӗрех. Анчах унӑн бульдозерӗ майӗпен тинӗселле кайса пырать. Ку шыв тарӑн мар пек туйӑнать. Водолаз айланса пӑхнӑ та акӑ мӗн курнӑ. Эпир шуса пыракан пӑр ӑшӗнче. Кунта никам та нимӗн те ӳкермен-ха, кун пек хӑвӑл та курман. Малтанлӑха тӗпчевсем хытӑ пӑр ҫеҫ курма тӗлленнӗ. Антарктида каллех аса илтерет пире. Эпир ҫӗршывне тин ҫеҫ ӑнланма пуҫлатпӑр-ха. Тахҫан ҫак типӗ лапамра туп-тулли пӑр пулнӑ. Пин ҫул каялла ҫанталӑкпа темскер пулнӑ та кунти пӑр ирӗлсе пӗтнӗ. Ҫапла майпа тем пысӑкӑш айлӑм юлнӑ. Кунта ахӑртнех миллион ҫул ҫумӑр та ҫуман. Тинӗс курӑкӗ хытӑ чул ӑшӗнче ӳсет, тӑпри те питӗ типӗ. Эпир кунта Марс ҫинче ирттермелли тӗпчев хатӗрлетпӗр. Ку вара кунсерен ҫивӗчленсе пыракан ыйту лартать. Ҫанталӑк улшӑнасси мӗнлерех пулса пырать-ха? Пӑр континент тавра ирӗлсе ҫухалса пырать. Хӗлле Антарктида икӗ хут пысӑкрах. Ку кӑмӑлсӑр тӗнче ҫӗр ҫинчи пӗтӗм ҫанталӑка витӗм кӳрет. Анчах та Антарктида ҫанталӑка улӑштарнисӗр пуҫне ҫак улшӑнусене ҫырса та пырать. Цивилизацирен аякра вырнаҫнӑ хутлӑхра пӑрлӑха пӑрлаҫҫӗ. Пӑр ҫине йывӑҫ унки пекех вулама пулать. Ҫак ҫыру пире ҫӗрпин ҫул каялла тавӑрать. Пӑрланса ларнӑ авалхи сывлӑш хӑмпиллӗ пӑр катӑкӗ пире кӑсӑк халап каласа парать. Сывлӑшра углерод диоксичӗ нумайланса пынӑҫем ҫанталӑк та улшӑнать. Талӑк, эрне, уйӑх, ҫулталӑк, кун-ҫуллӑх. Ку катӑка 150 метр тарӑнӑшӗнчен кӑларнӑ. Ку 4000 ҫул каялла ӳкнӗ юртан пулӑннӑ пӑр. Пӑра тишкерни начар хыпар пӗлтерет. Метан, стронций тӑхӑрвуннӑ, йӳҫӗ углерод шайне пысӑклатса сывлӑша улӑштарать. Эпир те ҫак пулӑма хамӑр куҫпах курма тытӑнтӑмӑр. 20 ҫул каяллах тӗпчевҫӗсем тӗрлӗ химикат ҫӗрӗн хутлӑх ҫине пӗтерме пуҫлӗ тесе асӑрхаттарнӑччӗ. Нумаях пулмасть вӗсем хӑйсен шухӑшне тата уҫӑмлӑрах пӗлтернӗ. Хӗвелӗн ультрафиолет пайӑрки ҫӗре пӗтере пуҫланӑ. Ҫакна никам та асӑрхаса ӗлкӗреймен. Антарктида кӑна курма пултарнӑ. Кунта ӗҫлекен тӗпчевҫӗсем сывлӑшӑн ҫӳлти ҫийӗнчи улшӑнӑва асӑрханӑ, ҫакӑ химипе ҫыхӑннине те асӑнса хӑварнӑ. Тӑрӑшсан химикат кӑларассине пӗчӗклетме пулатех, анчах ҫӗр пӗтсе пырасси чарӑнни курӑнмасть-ха. Кунта тӗрлӗ тӗпчев ирттерсе эпир ҫут тӗнчене мӗнле сиен кӳнине ӑнланас тесе тӑрӑшаҫҫӗ, этемлӗхшӗн мӗн чухлӗ вӑхӑт юлнине тишкереҫҫӗ. Ҫанталӑка пӗрлешсе ӗҫлесен ҫеҫ упраса хӑварма пулать. Хушӑ-хушӑ политикӑра та тӗпе хумалла. Антарктида пайӑр пурлӑх мар, ӑна тӗрлӗ халӑх ертӳҫисен килӗшӗве хӳтӗленӗ. Континента тӑнӑҫлӑхпа ӑслӑлӑх валли упраса хӑварасси пирки каласа татӑлнӑ. Килӗшӗве йышӑннӑранпа 30 ҫул ытла иртнӗ. Ку вӑл тӗнчене тӗллевлӗрех тума тӑрӑшнӑ утӑм. Полюс патне ҫитнӗ хыҫҫӑн тепӗр 17 ҫултан 1929 ҫулта Ричард Бёрд йытӑ вырӑнне самолетпа усӑ курма тытӑннӑ. Вӑл Кӑнтӑр полюсӗ ҫийӗнчен пӗрремӗш вӗҫсе иртнӗ. Вӑл Скоттпа Амундсен уйӑх-уйӑхӗпе ҫурран ҫӳренӗ ҫӗршыва шикленсе сӑнанӑ. Паян вӗҫев 3 сехет кӑна йышӑнать, унтан вара самолет космос станцийӗ евӗр вырӑна анса ларать. Кӑнтӑр полюсӗн Амундсен-Скотт станцийӗ. 3 километр хулӑнӑш пӑр ҫинче пӗтӗм тӗнчерен пуҫтарӑннӑ ҫӗре яхӑн ҫын хальлӗхе уҫӑмсӑр шутланакан хутлӑхра 30 проект тӑрӑх ӗҫлет. Ҫак сывлӑш ҫитнӗ тӑрӑхра сывлассишӗн тата пурӑнассишӗн кӗрешӳ пырать. Тепӗр чухне кунта ҫулла та 40 градус таран сивӗ пулкалать. Хӗвел ҫулталӑкра пӗрре тухать те ултӑ уйӑх анмасть. Кашни кун тӳпере ункӑ туса ҫаврӑнать. Ку ҫынсем хӗвел ӳкерме килнӗ. Вӗсем ӑна 2 кун ҫурӑ ӳкерӗҫ. Ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑнмалли чи хӑвӑрт меслет ку. Видеокамерӑна сывлӑша хӑпартса янӑ. Вӑл хӗвеле вӑхӑтран вӑхӑта ӳкере-ӳкере илет. Тӳсме ҫук сил-ҫил, сывлӑш нӳрӗ, ҫавӑнпа та сывлӑш ытла та сивӗ туйӑнать. Эй, Турӑ, хӑрушӑ вырӑн! Скотт капитан тата унӑн юлташӗсем полюса ҫитнӗ. Амундсен вӗсенчен тӑватӑ уйӑх маларах унта ҫитсе курнине тӗрӗслесшӗн пулнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн тепӗр уйӑхран Эдгар Эванс пӑр ҫурӑкне ӳксе вилнӗ. Лоуренс Уотсон урине тӑм тивтернӗ, вӑл ыттисене чӑрмантарас мар тесе тухса кайнӑ та уйлӑхран темиҫе мильте шӑнса вилнӗ. Уилсон юр суккӑрлӑхӗпе чирленӗ. Юлашки виҫӗ арҫынни полюсран 500 километрта ҫӑлӑнӑҫ вырӑна ҫитиччен 8 километрта пулнӑ чухне ҫил-тӑмана лекнӗ. Хӑйпе пӗрле вӗсем 20 килограмм геологи тӗслӗхне тӗпчев тӗллевӗпе ҫӗршер километр йӑтса ҫӳренӗ. Хӑрушӑ, шел пулин те, анчах эп текех ҫыраймӑп. Эп кукӑр-макӑр ҫырни, пирӗн шӑнса хытнӑ ӳт-кӗлетке сире пирӗн ҫинчен каласа парӗҫ. Мана ҫак ҫулҫӳрев килесшӗнччӗ. Тӑван ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн. Ман юлташсем килӗнче арӑмӗ амӑшне хӑварнӑ. Тархаслатпӑр сире, вӗсене ҫуклӑхра ан хӑварӑр. Сире юратакан ывӑлӑр. Ку тата тепӗр пурнӑҫра та Турӑ сирӗн куҫ ҫулӗре шӑлса типӗттӗр. Скоттпа унӑн юлташӗсене пӑрӑшнех пытарнӑ. Пӑр вӗсене хӑҫан та пулсан тинӗсех илсе ҫитерӗ. Вӗсем тупнӑ ҫӗр пурлӑхӗн тӗслӗхсене киле урӑххисем илсе таврӑннӑ. Вӗсен ӗҫӗ ҫӗнӗ ӗмӗр ӑслӑлӑхӗн пайӗ пулса тӑнӑ. Тӗлӗнтермӗш тата ҫынлӑхпа паттӑрлӑх хутӑшӗ Антарктидӑна парӑнтарнӑ историре ҫырӑнса юлнӑ. Турӑҫӑм, эпир сана ҫакӑнта пуҫтарӑнма ирӗк панӑшӑн тав тӑватпӑр. Аттемӗр, эпир сана пире ҫӑкӑр ҫиме панӑшӑн тав тӑватпӑр, кӗл тӑватпӑр. Хӳтлӗхсӗр ан хӑвар пире. Санӑн ятна кӗл туса асӑнатпӑр. Аминь. Amen. Тӗпчев малаллах пырать. Авалхи тӗпчевҫӗсене хӑват парса паракан вӑй хальхисене те малалла хистет. Кунта ҫав тери илемлӗ те хаяр вырӑнта эпир пирӗн ӗҫӗмӗр усӑллӑ пулассине шанатпӑр.